Musidɓe heɗitiiɓe men senngo ɗe kumpite, men lanndike on si tawi woni hiɗon e jamma. Onon fof ɓeynguureeji mon, Yalla taw ɗum. On accay hakke men humpiton ko ñalli kon e nde talaataare ɗo, ñande 16 lewru février. Senngo ɗe kumpite men, kono ko adii kon taw on yaafoto men ñoggana en ɗe toɓɓe men mawɗe. E batte kañum artugol nawna Ebola ka leydi Lagine, woodi pehe ɗe kañum e kanko lanɗo leydi ndin, ɗum ko Professeur Alpha Condé ko ƴetti. Nden tuma yahe wano e leyɗe kawtalje men e senngo kañum leyɗe Afrik ɗen, wano e Sudal e yanugol mbuuɗi ɓuri 300 e nder e kañum kadi 100 nden, ɗum ko gila ndu lewru aranuru ɗo e ka hitaande 2021 ɗo e senngo kañum ɗi nokkeeli. E batte e kañum e noddutugo jaman fii haɓugo konunkooɓe Birmani e jattuɓe laamu e jokkitano e nde talaataare ɗo. E fiina kala kañum konunkooɓe walla men wi'a halfinaaɓe hiwgo jama Birmani no immi dari haɓugol ɓen yaltayɓe holla ton mettu ɓernde maɓɓe on. E kañum kadi haɗaano e ɗi murtaduuji waɗude senngo nden nokkuure. Toɓɓe goo kañum kadi waawoyay artude tawta ɗee ɗoo ko waawete wontudude senngo ɗe kumpite men. Onon julaaɓe, Umaru Dubaay hewtii ɗoo fii wallitagol on. Si ko jilbaabuuji labaaɗi, yaltuɗi kesum, hiɓe jogitii. Si tawii non haray hiɗon julora ɗum ɗon, woo ka wontirɗon woo, hiɓe waawi on naɓande ɗii jilbaabuuji, hara ka wonuɗon ɗon on tampataa kadi hay seeɗa fii mun. Si tawii non hiɗon faalaa humpondirde e maɓɓe, hiɓe daakori nokkuure Dubaay. Kono si on noddii ɓe ka numéro talifon maɓɓe, ka +971 56 842 64 73, ɓe waaway wallitaade fii no hendoroɗon ɗii jilbaabuuji. Enen e Umaru Dubaay, ko haa duniyaa fii ɗii jilbaabuuji men. Mi wi'an ko saɗi mon ko tuuli, ko accitoto saaji mon ɗin fii humpitagol ko fewndi ko e leydi mon ndin, e ko adii kon taw mi anndinay on haray e jamaa Lagine on no e nder yurmeende moolanaande, haa hewta kañum jibinande maamun en e batte kañum feƴƴingol Elhadj e Serende, Elhadj Serende ɓe non ko njaatigiiɓe Elhadj Sellu e Dalen e Jallu. Mi anndinay on non wondema Elhadj e kañum Elhadj Serende ɓe, e ko tawata haray ko Elhadj Alpha Ousmane Serende Diallo, e ko non woni innde maɓɓe nden tigi tigi. Ko e nde talaataare ɗo woni e ko ɓe feƴƴini e nokkuure Conakry, ka ɓe heɓi ɗon duuɓi 84. Haray non ɓe, mi anndina on wondema e batte kañum humpitagol amen, e ko tawata hay ɓe tawano e adiiɓe e sincude o parti mo Sirajo Diallo wonunoo e ko ardii. E ko kamɓe kadi wonunoo ko adii iwgol ɗon, iwdi kadi e kañum Elhadj Sellu Dalen Diallo o ardi e makko ka UFDG, ko tawata ko Ba Mamadou wonunoo e ko jaɓɓii mo. Haray non hannde Elhadj Sellu Dalen Diallo, hooreejo on ka UFDG, hari no e nder yurmeende moolanaande e batte kañum humpitagol maɓɓe feƴƴingol Elhadj Serende ɓe. Haray ko kamɓe e sonna maɓɓe, wondude e kañum jeyaaɓe wano ka biro maɓɓe ton, e ɗuuɗuɓe wonunoo ko hewtunoo ka faatunde ɗon. E nder yurmeende moolanaande wonnoo ko Elhadj Sellu Dalen Diallo wonunoo ɗon. E kañum Elhadj Sellu e Dalen Diallo waawaano waɗude hannde konnguɗi mun ɗi ɓe woowi yewtude si tummbondire waɗi. Hattingol yurmeende ko ɓe wondunoo e mun, sabande maɓɓe hollii ɓe ko cippiranɓe ko moolanaa o parti FDG e senngo kañum nokkeeli heewuɗi, ko daraniiɓe kadi haali Pulaar, ko daraniiɓe Fuuta, ko daraniiɓe e kañum kadi goonga e senngo kañum e leydi e Lagine ndin. Haray e innde maɓɓe haa e parti on fof, ɓe yarlinno e ɓeynguureeji ɗin fof, haa non hewta e kañum e huuwondire maɓɓe wano e fedde e politik en. Mi anndinay on Elhadj Serende ɓe, hiɓe e jombuno e sonnaaɓe ɗiɗo, gooto e maɓɓe hari feƴƴiniino. Hiɓe acci e kañum ɓiɓɓe 13, e nder ɓen e sonnaaɓe njeetato. Haray e innde am min Ummu Ba, haa hewta kala heɗitotooɗo e ɗee kumpite, e yarlinii ɓeynguureeji e kañum faatoraaɓe ɓen fow, Men yallinii kala jeyaaɗo Maamun fewndo saa'i ɗoo ka woni o e nokkeeli ɗin. Haray en torike Alla, yo Alla hinno ɓe yaafo, yaafo en enen ɓe luttuɓe ɗoo si waawa en ƴettutude. Aamiin. Fayma e senngo ɗee kumpite men e wona e nder lowre ɗoo mi anndina on toode e kañum ɓeyngu e Siraajo Jallo on, kañum kadi e wonuno ko tonnginaano waɗugol e kañum kadi karambo e kaydi e maandina winndana Ela Sellu Dalen Jallo yarlina ɓe nde faatunde ɗoo. Haray kañum Hajja Aysatu e Ba sonnaajo e kañum Elhadj e Siraajo Jallo on. Mi anndinay on wonndema o sonnaajo e Siraajo Jallo ɗoo, ko tawata fewndo saa'i ɗoo no tabitiri wano e ɗee leyɗe janane, e kañum kadi hino maanditi fota e laserende ɓe e batte kañum huuwondire ɗen, sabande ma hiɓe anndunooɓe gilande ma ka parti e moodi e maɓɓe, e ɓe non hino anndi e wakkilaare e laserende nde. Haray ko ɗum waɗi si ɓe yarlini Ela Sellu Dalen Jallo kala jeyaaɗo UFDG, haa hewta e kañum ɓeynguureeji e ɓe serende ɓen fuu, e haa hewta e jamaa e Maamun on. Sen iwi ɗoo mi anndina on wonndema haray kañum Alpha Condé woni e pehe ko ƴetti e kesu e fii e kañum kadi haɓugol nde nawnaare Ebola e batte artugol mayre e leydi e Guinée. Haray ko tippude e ɗum woni ko Alpha Condé waɗi e sariya keso. Haray o holli ɓe toŋi wano e luumooji ɗin. Ɓe toŋi tumbondire, woni ko jamaa, woni ko faatundu, woni kala ko woni e tumbondire, ɗum ɗon toŋaama, wonndema wo ko yaata wano e nder e balɗe 30 no waawa wonude ɗe fuɗɗitoyee kadi fii ɗee toŋandeeje. Haray fahimma ɓe holluno kadi wonndema fewndo ɗoo mo maayi, haray ko kañum halfinaaɓe e fii e ndaarugol cellal goɗɗo, woni ko halfinaande lowre ɗon fii surrugol maayuɓe. Haray hannde kadi ɓe newnanaa tawa on gooto wattingol haa e fii nde nawnaare ɗoo, nde re'ee tawta nde ɓeydu yaajude e senngo kañum nokkeeli ɗin. Fahimma kañum Alpha Condé holli wonndema kamɓe halfinaaɓe fii cellal jamaa on ko yo ɓeydu ƴettugol pehe fii ndartugol yimɓe ɓen kala sikkitaaɗo si no wondi e ndee nawnaare e heɓɓa fii mum fewndo ɗoo. E kadi wo si on tigi ɓe tawii no wondi e ndee nawnaare, ko yo ɓen nawnuɓe waɗe ɗon feere hara ɓe jillindiraaka e selluɓe ɓen sakkuna nawnaare nden laya. Fahimma Alpha Condé holli e senngo kañum e ɗii yewtereeji makko, wo haray e kañum ɗee pehe ɗe ɓe holli ɗoo, wo ɗum ɗon naa gilande ma Konaakiri tun, wo ko haa hewtoya Nzérékoré. Tentini wano Nzérékoré non, wo ɗon ko yo ɓe ɓeydu hiwde e nokkuure nde, sabande ma nde nawnaare ko ton woni ko nde fuɗɗitori e senngo kañum ɗi nokkeeli e leydi e Lagine. Fahimma e senngo ɗe kumpite men, e sen iwi ɗon, yandina wondema no waawa wonde ka keeri Lagine e Sierra Leone waawa udditeede e alkamisa aroo ɗoo. Ɗum ko e batte tumbondira ko kañum lanɗo leydi ndin e lanɗo Sierra Leone waawi fottude hannde e senngo kañum e Konaakiri. Haray ɓe waɗi haldi fotti hakkundeeji maɓɓe, e ɓe waɗi karambo e kaydi ɓe maandini fii huuwondiral hakkunde leydi Lagine e leydi e Sierra Leone. Haray non ɓe holli e senngo kañum ka ɓe fottunoo ɗon e gila e alkamisa aroowo ɗoo no waawa e kañum ɗi keeri e Lagine e Sierra Leone waawe udditeede. Fahimma e senngo ɗe kumpite men, e sen iwi ɗon, mi anndinay on wondema e fewndo saa'i ɗoo haray honorable Ousmane Gawal Diallo, e min humpitike wondema e kanko kadi o sellaa fota. Hannde ɓe naɓuno mo ka labutaani e kañum Ignace Dine e wi'a kañum awokaajo makko on, e ɗum ko maître e Salifou e Bevogi. Haray non ɓe holli wondema wo ɓanndu ndun fow woni mo e muusude e batte wonunde makko nden e nder ngoo kaso. Haray non yela maɓɓe on hannde kamɓe awokaaɓe makko ɓen ko yo o waawe acciteede sabande maɓɓe wi'i wo o joga tun e hoore e tooñe. E senngo ɗe kumpite men e fahimma mi yantina on wondema haray wano e nokkuure e kañum kadi Sanoya to kilomètre e 36, e ton kañum kadi ɓe hollide e batte kañum o sumu e cuuɗi e ko fewndi e nokkeeli ɗin ton, wo ko ɓuri e kañum e miliyonji 10 e woni e ko sumi e senngo kañum nokkeeli ɗin ɗon. Haray non ko e tippude e tefoore walla kamɓe sumiraaɓe ko ɓe waawi kon feññinde e batte kañum o sumu e cuuɗi e ko fewndi kon e nokkeeli ɗin. Hiɗon anndi ko wano alati ñande 14 lewru février ka maakiti Sanoya ɗon ko kilomètre 36 woni ko yiite immi e sunni e nokkuure nden ɗon. Gooto e maayaali kono jawle heewɗe wonuno e ko yeebi. E senngo ɗee kumpite men on yaafoto yahi wano e leyɗe Afrik goo. E senngo ɗee kumpite men mi anndinay on wonde ma wano e nokkuure Sudan e yanugol kaalisi e ndee hitaande hewtii 304 e ko tawata no fawi ɗon e nder e teemedere nden. Ɗum ko ka lewru aranuru ɗoo. Wano e lewru 12ɓuru hitaande e feƴƴunde, hari ɗin kaalisiiji no yani ko yoni e 169 e ko tawata hino fawi ɗon seeɗa e nder e teemedere nden. Ɗum woni sabu ɓeydugol cogguuli ñaameteeji. E ɗum ɗon kadi wonuno sabu murtarduuji heewuɗi waɗi e nder ɗee jonte sakkitiiɗe e nder ca'e heewuɗe Sudan sabu sattugol cogguuli faggundu. Yeesooɓe Sudan hino inni ko yimɓe Umar El Beshir raɗanooɗo e lewru e kañum kadi e lewru nayaɓuru hitaande e 2019 woni hoore ɗii e seppooji. Khartoum joƴƴini guwerneman keso yaajuɗo. Gollal aranal on kippu ko dartingol e faggudu Sudan. Yanugol mbuuɗi Sudan waɗi e saa'i mo tawata leydi ndin no ñawli ko ɓuri e miliyaarji 49 mbuuɗi euro. Fayi may senngo ɗee kumpite men e ka gaynten ɗoo mi anndina on wondema e kañum jattuɓe laamu e Birmani hino holli Aung San Suu Kyi e no tuumira addugol talki walki hara newnanaaka. Himo nodditaa ɗimmun ka suudu ñaawirdu e sabu e bonnugol makko sariyaaji. Ko ɗum holli Kin Mung Java, awokaajo makko tentinɗo ka ñaawoore makko waɗata ñande 1 e lewru e kañum kadi e maarasi. E tuma Android yottinoowo fedde e leyɗe ndentuɗe walla men wi'a ONU holli huunde laaɓaali e ndee ñaawoore ɗoo, wo ko sama kala jokka e kadi gooto hoolaaki ɗum. O ɓeydi, murtaduuji ɗin no tiiɗi, kono wooday e yegginaaɓe. Ka fewndii ɗoo, himo selli kin Aung San Suu Kyi no woni e nokkuure ka ɓe hoolii fii ngal kiwal makko, o wa'aa wa si ko nanngaaɗo. Toŋe, mooɓondiral, yaltingol otooje blindé, nanngugol yimɓe jemma, hiwgol nokkeeli laamorɗi, konunkooɓe no immii dartii gila ɓe jatti laamu. Ko ɗum woni sabu lannitagol laamu hakkundewu e wonungu gila duuɓi 10. Fiina kala kambandeeji no waɗude, kono haɗaali kadi murtaduuji jokkiteede. E senngo ɗee kumpite men hannde ko ɗoo dartoɗen, men artay ɗee toɓɓe men mawɗe. E senngo ɗee kumpite men humpitike ɗoo pehe ɗe kañum Alpha Condé woni ko ƴettiti e batte kañum artugol ndee nawnaare Ebola ka leydi Lagine. Humpitike Sudan e yanugol mbuuɗi ɓuri e 300 e nder e teemedere nden e lewru aranuru hitaande 2020 ɗoo, e ɗum ko e nder e Sudan. Men humpiti on wondema e noddutugol jamaa fii haɓugol e konunkooɓe Birmani e jattuɓe laamu jokkitano kadi e ndee talaataare ɗoo. Mi weltano équipe e technique on, Mouctar Bourwal Ba, Amadou Diallo, Oumou Julde Ba, humpiti on ko ñalli kon e ndee e talaataare ɗoo, inchallah, si muuyoowo muuyi en janngo kadi. Wassalam. Onon julaaɓe, Umaru Dubai hewtii ɗoo fii wallitagol on. Si ko jilbaabuuji labaaɗi, yaltuɗi kesum, hiɓe jogitii. Si tawii non haray hiɗon njulora ɗum ɗon, wo ka wontirɗon wo hiɓe waawi on naɓande ɗii jilbaabuuji, hara ka wonuɗon ɗon on tampataa kadi hay seeɗa fii mun. Si tawii non hiɗon faalaa humpondirde e maɓɓe, hiɓe daakori nokkuure Dubai. Kono si on noddii ɓe ka numéro téléphone maɓɓe, ka +971 56 842 64 73, ɓe waaway wallitaade fii no hendoroɗon ɗii jilbaabuuji. Enen e Umaru Dubai, ko haa duniyaa fii ɗii jilbaabuuji men.